Merhaba arkadaşlar, Developer Reaction kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Kimi dinleyeceğiz bugün? Tabii ki Bandmate dinleyeceğiz. Bandmate'in yeni çıkarmış olduğu Energetic isimli parçasını dinleyeceğiz. Biliyorsunuz 5-6 gün oldu ya da 2-3 gün oldu, tam emin değilim şarkı çıkalı. Çıktığı gün çekecektim aslında videoyu ama işlerimden bir türlü fırsat bulamadım. O yüzden bugüne sarktı. Birkaç günlük böyle bir gecikme yaptık. Bakalım çaylar kahveler alırsa Energetic şarkısı bize neler hissettirecek, hep birlikte görelim. Çok özür dilerim. Ne yapıyoruz? En baştan başlıyoruz. Harika bir bas yürüyüşüyle başladı şarkı. Ne oynuyorlar? Liseye bak. Bak masada yine ilk kim yemek yiyor? Akane. Bu arada nakaratı çok söyleyeyim, akılda kalıcı bir nakarat. Hemen ezberlenilecek bir nakaratı var. Biraz geri alacağım arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Çok özür dilerim bunun için. Mükemmel bir birliktelik olmuş yine. Misaba viskisini götürüyor bu arada. Çok özür dilerim, aklım orada kaldı. Orayı bir daha dinleyelim, olur mu? Misa'nın. Muazzam bir iş yapmış.
出されない一応パターンな声を上げ証明するダンスのデフォバターにもあがきもがいて楽しむんだ踊り Çok eğleniyorlar. Orayı bir daha izleyelim mi? Çok eğleniyorlar bak. Hepsinin yüzünden belli. Kanami bile bu kadar içten gülüyorsa, yani Kanami gülüyor aslında da Misa bile. Çok eğleniyorlar. Harika ya. Hepsinin yüzüne bakın. Altı ve 6 gelecek. Zarlar 6-6 gelmedi. Bitti mi? Bitiyor. Evet, bayrak dikmişler buraya. Şöyle yapacağız. 3 dakika 26 saniyeymiş. Ben bunu baştan bir daha dinleyeceğim. Siz 3 dakika 26 saniye geçersiniz, olur mu, dinlemek istemezseniz? Akane yine yiyor ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Burası beyaz oda mı acaba? Yani şu an renkli ama beyaz odanın şeyi gibi düşündüm. Ne diyorsunuz? Öyle mi? Kanami. Harika olmuş burası ya. Haydi Kanami. Parmaklara bakın. Bak, istemsizce o gülmeleri dinleyiciye geçiyor. Fark ettiniz mi? İstemsizce klip izlerken siz de gülüyorsunuz. O enerjiyi veriyorlar size. Harika.
Şarkının adının energetik olmasının açıkçası şarkıyı dinledikten sonra ismin neden o olduğunu çok daha net anlıyorsunuz. Çünkü başka bir şey olması mümkün değilmiş gibi görünüyor. Böyle bir şarkıya zaten letarjetik demek doğru olmazdı. Çünkü parça ilk saniyesinden son saniyesine kadar e, ayağını gazdan çekmedi arkadaşlar. İlginç olan tarafı ise sadece hızlı olması değil, Bandmate bunu yaparken Grove'u asla kaybetmiyor biliyorsunuz. Bu şarkıda da yine aynı şekilde Grove hep hıza rağmen devam etti. Nakarata geldiğinde bile hız kesmedi. Dikkat ederseniz. Yüksek tempolu bir hard rock, punk etkili sürüş ve modern bandmate growl'ları az duraksayan ve sürekli ileri iten canlı performans odaklı. Bakın canlı performans odaklı diyorum. Neden diyorum bunu? Canlı performans odaklı bir düzenleme hissi vardı. Yani önce sahne için yazılmış, sonrasında da stüdyoda kaydedilmiş gibi bir his vardı. Ee, Öyle duruyor yani açıkçası. Neden bunu diyorum? Çünkü nakarat çok akılda kalıcı, hızlı ezberlenebilir. Tempo sürekli yüksek ve uzun intro ya da solo bölümleri yok dikkat ederseniz. Seyircinin enerjisini düşürecek sakin geçişler azdı. Kısa ve vurucu bir şarkıydı açıkçası. Akane'nin davulları ve Misa'nın bası sahnede fiziksel olarak hissedilecek şekilde öne çıkıyor arkadaşlar. Yani konser sırasında gitar gelir gelmez her seyirci hareketlenir. Akane'nin ritmi kalabalığı zıplatır ve işte Saiki'nin nakarata girdiğinde herkesin eşlik edebileceği bir durum oluşur. Şarkı bittiğinde de enerji hiç düşmeden bir sonraki parçaya çok rahat geçilebilir bir yapıda. Ve ilk dikkatimi çeken şey en başında da söyledim, Misa'nın bas gitarı oldu. Hatta bu şarkıda gitarın önüne geçtiğini bile söyleyebilirim. Çünkü bazı şarkılarda biliyorsunuz Misa'nın zaten duyuyoruz çok baskın bir şekilde bazılarında ama bunda da yine o aynı şekilde baskın şekilde duyduğumuz bir parça olmuş. Normalde Bandmate şarkılarında biliyorsunuz Kanami gitarlar daha böyle baskın olur. Kanami'nin gitarları. Ama bu parçayı ileriye taşıyan asıl motor Misa ve Akane'nin ikilisi gibi hissettiriyor açıkçası. İlginç olan şu, bence Misa da şarkının yayınlanmadan önce bir paylaşımda bas hattının sürekli hareket halinde olduğunu ve parçanın baştan sona oldukça yoğun çalındığını söylemişti. Dinlerken de zaten bunu gerçekten hissediyorsunuz. E, Özellikle giriş kısmında ve bana eski dönem Bandmate ruhunu hatırlattı diyebilirim. Girişteki o bas hattı Trill'e gönderme gibiydi. Hatta klip boyunca grubun eski videolarına yapılan küçük göndermeler ya da selamlar bulunuyor diyebilirim. Bu yüzden enerjetik sadece yeni bir şarkı değil. Aynı zamanda Bandmate'in bugüne kadar geldiği yolun küçük bir özeti gibi hissettiriyor açıkçası. Akane tarafına gelirsek, burada teknik bir gösteri yapmaktan ziyade parçanın enerjisini diri tutmaya ve diri tutmayı tercih etmiş ve sürekli iten kickler, hiç düşmeyen tempo hissi ve tam gerektiği gibi gerektiği yerde gelen ataklarla sayesinde şarkıyı 3 dakikadan biraz uzun sürmesine rağmen çok böyle kısa hissettiriyor açıkçası. Dinlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz arkadaşlar. Ve Kanami'nin gitar yaklaşımı yine burada mükemmeldi. Normalde uzun melodik geçişler ve dikkat çeken lead bölümler duymaya alışız biliyorsunuz Kanami'den. Burada ise riff yazımı daha plandaydı. Gitarlar şarkının yıldızı olmaya çalışmadı dikkat ettiyseniz. Adeta tüm o grubun enerjisini destekleyen bir duvar görevi gördü. Bu da bas gitarın ve davulların daha fazla nefes almasına izin verdi açıkçası. Saiki'nin vokali ise, biliyorsunuz ben Saiki'yi ve işte dinlediğim grupların vokallerini, Asami'yi vesaire, Deni'yi de şimdi kattık işin içerisinde, çok seviyorum. Sesleri çok güzel. Yine dediğim gibi Saiki'nin burada vokali tam anlamıyla saldırgan ve kararlı. Bu şarkıda duygusal veya dramatik bir anlatımdan çok güç ve hareket hissi vardı açıkçası. Ve nakarat kısmına geldiğinizde büyük melodik bir patlama bekliyorsunuz. Ama Bandmate farklı bir yol seçmiş. Kıta bölümlerindeki o yüksek enerjide başlıyor ve geçişteki yüksek enerjide devam ediyor. Nakarata geldiğinde ise enerji seviyesi düşmek yerine aynı hızla artıyor, ilerliyor diyebilirim. Bu yüzden şarkı bir maraton gibi değil, sona bir sprint gibi, koşusu gibi hissettiriyor. Benim için şarkının en güçlü tarafı ise dediğim gibi bu 5 üyesinin de aynı hedefe hizmet ediyor olması. Burada kimse bireysel olarak öne çıkmıyor.
çıkmaya çalışmıyor. Kanami'nin riffleri kuruyor. Misa Grove'u taşıyor. Akane motoru çalıştırıyor. Saiki enerjiyi aktarıyor ve Miko'nun sözleri de sürekli ileri gitme hissini destekliyor. Sonuç olarak ortaya sadece hızlı bir rock şarkısı değil, adının hakkını sonuna kadar veren bir enerji patlaması çıkıyor diyebilirim. Bandmate burada yine teknik olmak için teknik olmamış. Enerjetik amacı dinleyiciyi oturduğu yerden kaldırmak ve bunu 3 dakika boyunca nefes aldırmadan başarmışlar. Sözlerin Japonca ve İngilizce karışık olması zaten onlara çok yakışıyor biliyorsunuz. Ayrıca hoşuma gidiyor. Yani Saiki'nin her iki dilde kullanarak şarkıları söylemesi ve bunu çok güzel yapıyor. Yine dediğim gibi gruptan harika bir şarkı dinledik. Çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim, olur mu? Hoşçakalın. Enjoying the content? Support the channel to keep it going.